السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dari Padang ka Pantai Tiram, lamak gulainyo lauak gambolo. Bapak-bapak dan ibu-ibu nan lah ikhlas manjawek salam, insya Allah masuak sarugo. Amin. Kareh aminnyo, Leong. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. وقال أيضا: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن السخي قريب من الله وقريب من الناس وقريب من الجنة وبعيد من النار. وإن البخيل بعيد من الله وبعيد من الناس وبعيد من الجنة وقريب من النار. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Ar-Rahman, Ar-Rahmah Muhammadiyah Ulaan Tapakis, dan seluruh Bapak pengurus masjid dan musala, para undangan yang saling mendatangi, tokoh-tokoh Muhammadiyah, baik dari cabang dan ranting. Saya doakan Muhammadiyah ini memakai nama Nabi Muhammad. Mudah-mudahan sepayung dengan Nabi Muhammad nanti di dalam surga. Karena salah satu dari tanda kenabian Rasulullah itu di masanya kecil, ke mana pergi dia diiringi awan. Maka ketika dibawa belajar berdagang oleh pamannya Abu Talib ke negeri Syam, serombongan orang pergi berdagang itu dilindungi oleh awan. Yang dilindungi awan sebenarnya siapa? Nabi Muhammad. Tapi dek urang tu sarombongan jo Nabi, bajalan sajo, dapeknyo kalindungan awan Nabi. Apalagi kalau kita menjalankan sunnah Nabi. Maka sesuailah kita menegakkan Islam ini dengan Al-Quran dan Sunnah. Jan manuruik kecek guru. Guru ko bisa salah, Pak. Ya ndak? Bisa. Jadi kita belajar, belajar, dan kita gali. A namonyo, satinggi-tinggi malantiang, mambubuang ka awang-awang, raoknyo ka tanah juo. Lah abih dahan jo rantiang, dikubak di kulik batang, tareh panguba nak basuo. Jaleh nan padi ampo, jaleh nan padi barisi, jaleh papan murni, jaleh panguba nan tabanyo indak samo. Lai tadanga dek Apak tu? Ha. Jan manuruik guru awak baramal ko. Guru tu kito pedomani, kemudian kita gali. Tapi kalau Rasulullah itu rahmatan lil alamin. Itu Allah yang menjamin. Kedatangan Nabi itu sebagai rahmat bagi sekalian alam. Lai sehat se ibu-ibu? Nanti mati juo, caliaklah. Bara nan ka sehat awak, mati. Kalau mati, bah, tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat, di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo cako tu? Ha, cubo Apak ulang baliak nan ambo baco tu. Ah, itulah kalau urang Islam maningga. Ya kan? Jadi kalau urang kafir maningga, ndak seperti itu kejadian. Nan kami hormati niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Seluruh niniak mamak, ketuakan, pegawai adat, pegawai sarak yang berada di Ulaan Tapakih ko, mudah-mudahan diberi kesehatan oleh Allah. Sesudah itu alim ulama nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari, tahu nan halal jo nan haram, tahu nan sah jo nan bata. Beliau itulah yang kita sebut kaum muslimin alim ulama. Agar alim ulama itu tidak terputus, mako ibu-ibu muda sarahanlah anak sebagian ka pesantren. Ah, pesantren ko kini lah banyak lo nan manipu, Pak. Pesantren nan didirikan Syiah. Syiah itu menurut ulama Indonesia bukan Islam, tapi agama Syiah. Kenapa? Karena dia ndak mengakui khalifah nan batigo. Nyo kecekan marampok kekuasaan. Sasudah Nabi Muhammad, ado lo imamnyo 12. Kemudian baginyo buliah nikah mut'ah. Misalnyo nyo karajo di Pariaman ko, ha, nikah kontrak ibu-ibu jo nyo kok 3 bulan, kok 5 bulan. Ha, sudah ko nyo pai ka nagarinyo, ibunyo tingga lo lai. Tapi pernah ditanyo urang, "Kalau anak kiai kami nikah kontrak itu, bah?" Hanyo ndak mudah. Jadi, sebenarnya hati sanubari manusia ko sadonyo sapandapeknyo. Walaupun ndak diatur agamo, maka ndak akan bisa itu nikah kontrak tu. Bab itu, sabab kok dapek anak, kaik ndak ka sakah, tali ndak ka putuih. Ndak ada mantan anak, tapi yang ada mantan istri. Kemudian nan kami hormati, ibu-ibu bundo kanduang, ibu-ibu ketua Bhayangkari nan suaminyo polisi, ibu-ibu PKK Dharma Wanita nan suaminyo pegawai negeri, ibu-ibu Aisyiyah dari organisasi Muhammadiyah, tamasuak ibu-ibu ketua julo-julo nan hadir malam kini di Masjid Ar-Rahmah. Ado ndak nan ketua julo-julo? Ah, kalau ado, sampai ambo mangecek ko, salah julo-julo ko lai. Jan disambuang lai. Bab itu, julo-julo tu mambuek utang. Awak kan gadang ati manarimo pertamu, anggota 20 urang lai, bara urang awak bautang? 19. Kalau mati ba, urang nan mati bautang ndak dibayia dek pamilihnyo, mako ndak buliah disalatkan mayiknyo, kato Nabi. Begitu berbahayanya. Di kalau ado rapek rasaki, bali ameh samiang-samiang, awak se manabuang. Ndak usah julo-julo. Lai tadanga dek ibu tu? Ah, jadi nama nan ketua julo-julo pensiun lah lai. Ya. Karano julo-julo mambuek utang. Nah. Mudah-mudahan ibu-ibu bundo kanduang ko, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, sampai ka sarugo nanti mandampingi suami. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kemudian pemuda Muhammadiyah, generasi muda yang kami harapkan pengganti kami, mudah-mudahan rajin belajar, terhindar dari maksiat, terhindar dari narkoba, terhindar dari LGBT. LGBT tu, ndak salah ambo aratinyo bahaso Piaman ko, lesbian, gay, biseksual, transgender. Ah, tu bahaso Piamannyo. Kaum muslimin, tapi kalau LGBT tu ndak baa tu. Tu bahaso Minang. Laki gapuak, bini tinggi. Ha, LGBT. Ha, tu ndak. Ambo caliak di spanduk, malam kini kajian Isra Mi'raj yo. Ari lah tanggal 17 Sya'ban. Isra Mi'raj nan ma nan ka kito peringati malam? Isra Mi'raj tu tanggal 27 Rajab. Nah, jadi ambo manitih batang salek. Manitih batang, manikam jajak, jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Ambo lah danga tadi dari Pak Pengurus, ya kan, inti dari pembicaraan beliau dalam rangka memberikan kata sambutan, bahwa akan membeli tanah, akan dibebaskan seluas 900 meter. Ya kan? Ah, itu se kaji awak malam ko. Kok indak na takumpua pitih pambali sabanyak tu malam, ah, nomor rekening ado. Bapak pengurus jan ragu. Ya kan? Bahan bangunan ado di toko. Pitih ado di saku masyarakat. Ah, mandoa se awak ka Allah, jadian se lah urang Ulakan Tapakih ko, ya Allah, pamurah. Karano Engkau bajanji ka mambuekan untuaknyo rumah dalam sarugo. Itu se kaji awak malam kini, lai ndak, Pak? Dengan cerita-cerita yang akurat untuak mamotivasi awak. Kenapa? Karena Allah menyuruh banyak sekali ayatnya dalam Quran. Rasaki ko, Pak, dipakai buliah dek Allah sasuai jo kabutuhan. Ah, buliah dipakai tu. Labiahnyo itu harus dibaliakan untuak jalan Allah. Ado urang kini kan indak, Pak. Ya kan? Ado namonyo pencucian uang. Dek uang ko kumuah. Ha, pencucian uang dibuek bangunan. Banyak bangunan ndak bauni tu di Batam, di Pakanbaru, di ma ko a. Iko namonyo pencucian uang. Iya kan? Jadi, kalau pitih-pitih ndak beres, Pak, tu kan manyusahkan awak di akhirat nanti. Ya kan? Iduik di siko ko, iduik untuak maningga, bukan tampek tingga. Apak-apak nan lah saumua jo ambo tu ndak lamo tu doh lai. Bara umua Ustaz? Kini masuak 73 lai. 72 nan abih. Jadi, kalau ado suami ibu sagaek ambo ko, maningganyo beko sudah mangaji ko, jan manangih-nangih lo, padia sajolah. Baco se doa, "Allahummaghfir lahu, warhamhu, wa'afihi, wa'fu anhu." Urang umua 72, 73 tu lah patuik mati je tu, Pak. Ustaz lah patuik mati tu, alah. Baa kok alun nyo mati, ajal alun sampai. Nan kaduo, doa jamaah. Apak-apak nan datang kini ko, ado dari kecamatan nan sabarih. Ambo yakin apak-apak, ibu-ibu lah maliek ambo di HP, iyo. Ha, kini datang ustaz tu ka kampuang ibu. Banyak nan batanyo-tanyo, baa mangko dapek ustaz tu. Nah, sabananyo bisa dapek sadonyo, sasuaikan jadwal. Tapi kalau urang masajik, kami tanggal sakitu, Pak, hari itu, bulan itu, ayo ndak bisa doh. Tapi sabar saja, akan bertemu. Ambo yakin, tadi kaum muslimin, Pak Pengurus, mari kita doakan ustaz ini sehat wal afiat. Tunggu alun nyo mati mo. Tu nan kaduo, alun namo mambaco assalamualaikum lai, atau lah nyo ka tangan teh talua. Urang kan banyak basangko buruak jo teh talua ko. Sakik gulo, kemudian darah tinggi. Baco se bismillah, sadonyo ndak ka dimakan, nan ka dimakan lai. Iya kan? Ado kawan, "Ustaz, iyo, Ustaz nyo imbau ndak dek kawan awak samo sekolah SD dulu baralek anaknyo?" "Iyo." "Ambo ndak pai doh." Bab itu, lah ambo tanyo, ruponyo bininyo urang Jogja. Santiang mamanggang kambiang, santiang manggulai kambiang, santiang mampangek padehan kambiang. Ha. Ndak ado di Sumatera Barat pangek padeh kambiang ko, ko ado, Pak. Nan ado panek padeh dagiang jawi jo ikan. "Baa kok ndak pai?" cek ambo. "Iyo samba kambiang se naiak darah ambo," cek. Ah, tabaliak jo ambo mah. "Ustaz, baa, ambo kalau ndak diundang urang makan gulai kambiang tu, nan naiak darah ambo," cek. Bacalah sejarah kembali, apa makanan favorit Rasulullah? Nan tak buliah dimakan tu kambiang iduik. Ya kan? Patang mangaji ambo di rumah Haji Udin, di Kurai Taji, di rumah baliau, ya kan? Baliau karajo di Kejaksaan Tinggi di Sumbar. Ah, tu gulai kambiang. Ya kan? Tapi jan sakancah dimakan. Teh talua jan 10 galeh. Ah, ciek tu ndak baa tu, minumlah, Pak Dokter. Ya kan? Ado di Padang, Profesor Doktor Dokter ahli jantuang. Ah, namo baliau Yerizal Karani, mungkin tahu, Pak. Ah, kini jantuangnyo nan bacincin. Cubo bayangkan. Dokter ahli jantuang, ah, bacincin pambuluah darahnyo. Bapak-bapak yang terhormat. Ah, tu. Jadi, kaum muslimin, oh, gapuak, baliau tu atletis tubuahnyo, rancak tubuahnyo. Kalau pakaian, Pak, rancaknyo pakai, sabab awaknyo ndak baparuik. Kalau sarupo ambo ko kan Sutan Saripado, lah tinggi paruik dari dado. Iya kan? Ha, nyo rancak badannyo. Ha, jangan berburuk sangka ke makanan. Kaum muslimin, kito kaji jo saketek Mi'raj ko. Nah, Mi'raj tu sabananyo kalau dipindahan ka bahaso awak, tangga, janjang. Jadi, Mi'raj tu menuju alam yang tinggi. Nah, kalau Isra tu perjalanan horizontal, Mi'raj vertikal. Kaum muslimin, para jemaah, itu perjalanan yang fenomenal, perjalanan yang kontroversial. Kenapa dikatakan fenomenal? Alun pernah tajadi ka Nabi Adam sampai ka Nabi Isa. Hanya Isra Mi'raj itu dialami oleh Nabi Muhammad. Ah, itu fenomenal namanya. Kontroversial, urang Islam alun sapakaik mengenai Isra Mi'raj ko. Apo nan Isra Mi'raj tu? Kalau urang Syiah, yo jauah nah bedanyo, Pak. Ah, katonyo, Nabi Isra Mi'raj tu angoknyo se nan pai, tubuahnyo tingga. Ah, kalau di Tapakis ko, Pak, angok pai, tubuah tingga tu a namonyo? Mayik. Kalau lah dingin, mayik lah tagang, lai bisa jadi lai? Indak, lai nanti setelah hari kiamat. Allah bakandak maiduik baliak. Kalau awak ndak bisa. Ado dulu urang dengan izin Allah nan bisa maiduik urang mati tu Nabi Isa, ndak basuo dek awak. Ya kan? Ndak basuo dek awak. Jadi para jamaah, ndak mungkin angok se pai tubuah tingga. Ado lo aliran Mu'tazilah namonyo. Mu'tazilah ko pandapeknyo jauah bedanyo jo urang sunnah. A tu, katonyo Al-Quran ko makhluk. Kalau bagi kita namanya, tadi protokol, mari kita dangakan pembacaan wahyu ilahi. Jadi Al-Quran kalamullah, bukan makhluk. Ah, kato urang Mu'tazilah, Nabi Isra Mi'raj tu dalam mimpi se. Nan namonyo mimpi ko, satau ambo, apak ibu pernah ndak bamimpi? Curito mimpi ko bakalalaran, durasinyo lamo, prakteknyo sabanta, ujuang-ujuangnyo awak tasintak. Iya kan? Jadi sabanta mimpi tu nyo, Pak. Ndak bara minik tu. Awak lah tasintak. Isra Mi'raj 6 jam. Barangkek Nabi sudah salat Isya, tibo baliak manjalang subuah. Kalau 6 jam mimpi ya sapanjang tu. Iya kan? Tu ndak lalok urang tu jadinyo, mimpi se 6 jam. Jadi bagaimana? Menurut Ahlus Sunnah, bahwa Nabi itu Isra Mi'raj dengan tubuh dan roh secara lengkap dalam keadaan sadar. Kenapa dalam keadaan sadar? Ado urang bangok, tubuahnyo tagok, tapi nyo dalam keadaan mabuak. Lai bisa dipicayo keceknyo? Ndak. Ah, itu dalam keadaan sadar. Ini yang harus kita yakini sampai kita meninggal. Ya kan? Jadi, kenapa Nabi itu dimi'rajkan? Karena salat itu, Pak, ndak bisa diwakilkan. Kalau ado apak kini ko alah barencana tadi ka pai kamari, lah tahu lo baso pangurus ka mambali tanah. Lah apak asiang pitih 1 juta. 1 juta tu bara meter tu? Hah? Duo. Ha, kironyo ado alangan. Ndak bisa awak pai. Bisa ndak dikirimkan ka kawan nan pai? Bisa. Apak lah pergi haji. Iya kan? Lah haji. Kemudian orang tua kita, beliau sudah meninggal. Tapi ndak ada rezekinya untuk haji semasa dia hidup. Bapak dapat lagi jatah haji itu. Katakanlah bapak banyak punya uang, ya kan? Ndak menunggu haji reguler doh, lansuang dikaluaan se pitih banyak, namonyo haji proda. Ya kan? Kalau awak pitih banyak, jan nantinyo haji reguler ko, Pak. Kalau ado pitih apak bamiliar-miliar, pai sajo haji proda. Haji reguler ko manunggu awak 30 tahun. Kalau ambo ndak mungkin pai tu doh lai. Mujua ambo lah pai dulu. Umua ambo kini 73, manunggu 30 tahun. Lai ka mungkin ambo baumua 103? Sadang kini se lah mulai leh. Apo lai 100 tahun. Nah, di nama nan banyak pitih, pagunoan pitih tu untuak jalan Allah, pai haji proda. Nah. Jadi, arato buliah kito pakai sesuai dengan kebutuhan. Atau mangko Allah manyuruah, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Wa mimma tu sebahagian. Ndak sadonyo lo doh. Kalau sadonyo se diimpakan, Pak, anak lah sudah kuliah, lah dapek karajo, pinyo alun balaki lai. Paralu ndak biaya? Ah, labiah-labiah nagari kamari ko. Iya kan? Ado urang ilang namo. Kalau manuruik nafsu awak, Pak, sadonyo ajaran agamo ko batantang sajo nafsu awak. Tapi, nafsu awak harus ditundukan ka agamo. Ah, contohnyo, kupiah ambo ko, jo kapalo, itu jo kupiah Apak. Ma nan dahulu kupiah jo kapalo? Hah? Kalau sampik kupiah, kapalo nan ka ditarah atau kupiah ka dituka? Ha, di awak banyak kapalo ko nan ditarah kini. Disalahan kupiah. Iya kan? Ah, kapalo ditarah. Nah, nyo indak. Kalau kupiah ko ndak sasuai, kupiah dituka, jan kapalo ditarah. Kenapa? Karena nafsu itu, kaum muslimin, bapantang karandahan, hawa bapantang kalintasan. Kalau sudah kita dalami agama, maka nafsu itu akan terbelenggu dengan ketakwaan kita. Ado urang batanyo, Pak, lai bisa arato dibawo mati, Ustaz? Kalau nyo babantuak kabun sawit, babantuak deposito, babantuak tambak udang, ah, kini tambak udang ko lah banyak lo kanai kanker nyo. Ah, mungkin ndak ado bazakat nan pitih tu. Balapi sajo sorang. Di Allah mudah sajo, Pak. Kalau kito ndak mansyukuri nikmat Allah, namonyo Karun di zaman Nabi Musa. Ndak ado urang sakayo tu sampai kini lai. Hitungan detik, ilang arato tu ka dalam tanah sudah. Ndak basuo sampai kini. Lah bara hebatnyo teknologi Israel, lai basuo arato Karun tu? Ndak. Ndak bertemu. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, untuk kepentingan musajik awak ko, pitih, berlomba-lombalah. Kenapa? Orang yang satu berbuat kebajikan, 10 balasannya bagi Allah. Ciek nan baiak, 10 baleh. Sia nan babuek buruak, fala yujza illa mislaha. Ndak dibaleh dek Allah doh, kecuali sasuai jo nan nyo buek. Kalau ciek nan buruak dibuek, ciek dosonyo nyo. Tapi kalau nan baiak dibuek, 10 paliang ketek. Abih ko kito uraikan, ado nan 600, ado yang tidak berhingga. Ah, kalau kikir jo awak, lah diuraian sadonyo beko, ah, tu memang lah sifat mode itu mah. Benarkah satu yang kita berikan ada gantinya 10? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang malam kini kito baco sejarahnyo Mi'raj, itu setelah beliau anaknyo gadih-gadih lo, Pak, Bu, atu nyo pasuami lo samo jo awak. Dicaliak roman lah sadang, dipandang tubuah lah patuik. Ya kan? Anyo carian jodoh. Samaso Nabi baminantu tu, Pak, adiak sepupu buliah diambiak ka minantu sabalun turun surah An-Nisa. Kalau kini ndak buliah lai, Pak. Sia adiak sepupu baliau jadi minantu? Tu Ali bin Abi Thalib. Tu anak Pak Eteknyo, anak Abu Thalib. Anyo ambiak dek Nabi ka minantu, ka laki Fatimah. Tapi sajak surah An-Nisa maatur pernikahan, tu ndak buliah lai. Ali bin Abi Thalib ko kabatulan nikah jo anak Nabi, iduiknyo bansaik se, Pak. Jan lai ka kayo, dicilok kayo se ndak pernah. Ado urang dicilok kayo, Ustaz, lai kayonyo sabanta, tu bansaik liak. Tu dicilok kayo namonyo. Pabilo nan banyak tu? Kutiko urang banyak maasah batu cincin. Lai takana tau marah tu ah. Iya kan? Jo batu-batu ladonyo asah dek urang. Tu nyo baituang ko matoari, ya. Iya kan? Ha, tu nyo jua. Ha. Tu banyak kutiko tu urang kayo takajuik. Sudah tu bansaik liak. Ado lo minantu Nabi, kayo, sia tu? Utsman bin Affan. Iya kan? Apo mangko ado minantu Nabi kayo miskin? Untuak dicontoh dek awak, kok dapek lo awak minantu kayo, baa awak ka minantu kayo ko. Kalau dapek lo minantu miskin, baa awak. Tiru se Nabi. Nabi samo se sayangnyo nyo, Pak, ka minantu kayo jo ka minantu miskin. Sabab kalabiahannyo masiang-masiang ado. Utsman bin Affan tu minantu Nabi, kayo, iyo kan, konsumsi, transportasi, akomodasi, ase biaya nan babantuak pitih kalua, kalau Nabi ada acara jihad, peperangan, segala macam, tu nan mangaluan pitih untuak biaya tu Utsman bin Affan. Ali bin Abi Thalib miskin. Ya kan? Tapi ado kalabihannyo. Kalau di Minang nyo bujang salamat. Alun disuruah lah pai, alun ditagah lah baranti, lincah. Ibaraik jari samo jo kalingkiang ko. Untuak cik gigi bisa, cik talingo bisa, cik iduang bisa. Kama sajo masuak. Kato Nabi kutiko Nabi ka hijrah, "Ali, rumah awak dikapuang dek urang Quraisy. Kalau nyo dobrak pintu, pasti nyo manuju ka kamar ambo, nyo asiang pisau untuak mancucuak ambo. Supayo urang Quraisy ko takicuah, engkau lalok di dipan ambo, ambo lalok di dipan engkau." Nabi kutiko tu kamatian istri, Pak. Ndak ado bininyo. Ya kan? Supayo urang kapia ko takicuah, kecek Nabi. Lalok engkau di kamar ambo, salimuik ndak dituka. Akok nyo antak jo pisau, iya kan? Ambo ndak sinan, kato Nabi. Kalau awak Ali, bah. Ndak lantengan den doh, Rasulullah. Beko kok nyo antak se jo karih dari ateh, tu den nan ka mati. Tapi Ali mau, Pak. Ya kan? Apa kata Ali? "Ya Rasul, andaikan saya meninggal memang terbunuh oleh orang Quraisy, darah saya akan bicara di akhirat nanti bahwa Ali bin Abi Thalib gugur membantu berhijrahnya Rasul ke Madinah. Saya mau, ya Rasulullah." Tapi tabunuahnyo, ndak. Rupo urang Quraisy ko gadang sarawa lah, Pak. Bedanyo dek Apak gadang sarawa jo sarawa gadang. Ha. Ambo liek di HP kini, Pak, kalau ambo caliak HP yo. Ruponyo perguruan silat banyak di Piaman. Itu nan kalua-kalua sajo di HP. Silek Harimau Toboh. Ya kan? Ulu Ambek Padang Sago. Banyak kalua di HP kini. Banyak guru-guru silek tu. Tapi nyo jajah jo di Balando lo. Ndak tantu guru silek ka di Balando lo. Itu, Pak. Aja itulah. Sampai 360 tahun. Bara banyaknyo urang awak nan bailmu sihir, bangko ndak nyo tinggam se Balando tu. Iya kan? Nah. Artinya apa? Kalau Allah mengizinkan, bapak-bapak, pasti orang yang tinggi SDM-nya, walaupun dia ndak punya ilmu-ilmu apa, tapi SDM-nya tinggi, awak kalah di orang tu. Iyo ndak? Iyo, kok ndak mah bisa 360 awak tajajah, 360 tahun. Jadi nyo tunggu salah Nabi di lua. Dek urang Quraisy ko. Ndak masuaknyo, Jibril tibo. "Muhammad, kito barangkek." Ba kalua ko Jibril, urang Quraisy manjago di lua, pakai pisau, pakai tombak. Kato Jibril, "Kito ulang mambaco Al-Quran. Surek Yasin se kito baco, ayat 9. "Wa ja'alna min baini aidihim saddaw wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Sampai la yubsirun tu, Nabi kalua. Urang Quraisy nan tak lalok tu ndak bisa manggarik, Pak, itu sajo. Padang di tangan, muncuang tangango. Kato Buya Radi Rahman dulu, tapukau. Ya kan? Nyo agiah lo kasiak dek Nabi tu, kaniangnyo. "Sanang sajo, ambo ka pai ka Madinah." Jadi, kalau kito dikapuang musuah, memperjuangkan agama, dengan tanda petik, memperjuangkan, takapuang awak di musuah. Ah, bacolah surek Yasin ayat 9. Ado buya sakantua jo ambo, Buya Suyuti Khattab. Baliau bamandeh angkek di Pauah Kamba ko. Barangkek aji baliau dulu jo kapa, atau amak angkeknyo di Pauah Kamba ko nan mambawo. Jadi, di nagari baliau, di Lubuak Minturun, lah nyo kapuang tantara Hizbullah dek Bulando. Baliau tingga sorang, dek takalok. Lalok di musajik. Bulando ko lah naiak ka musajik, nyo bawo sipatunyo. Aba ambo ka lari lai, cek. Ambo basanda se di tonggak, ambo baco surek Yasin nomor 9. Ndak nampak ambo di Bulando tu. Mamparjuangkan agamo juo, Pak. Tapi kalau takapuang di rumah jando lah talak tigo, jan dibaco lo itu. Ndak ka sinan gunonyo tu doh. Awak dek pamberang, saketek batangka jo bini, jatuah carai. Alah dipaelok di mintuo, di mamak rumah baliak. Satahun lo nyo bacakak, jatuah carai. Iya kan? Nyo ndak paralu carai ko doh. Kalau berang bini ka awak, Pak, bacilalek di bibia bini ko, muncuangnyo co peluru Rambo, tar, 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 ndak putuih sanyuik muncuangnyo ka awak. Bawo se anak main ka laman. Dibawonyo, dimasuakan ka buaian kain tu. Dibuaian anak ko. Baliannyo kue. Kalau ndak ado lah ang goyuang, lah jak sahari amak ang ko den tingga. Kan? Abih ko lah sanang ati, sabuik lo kopi dinyo baliak. Padusi tu beko bialah baitu nah muncuangnyo, nyo beko ibo jo lakinyo tu. Iyo, Bu? Ha, tadanga dek Apak tu. Jadi, jan dijatuah-jatuahan carai, bara bana ka sakik ati awak. Iyo kan? Adek lah tigo kali carai, lai buliah jo pulang? Indak. Iyo kan? Ah, jando ko nyo bali badak Avon. Pakaiannyo rancak-rancak, nyo patunggang bandanyo. Iyo kan? Nampak dek awak sakilehnyo ka pai ka surau. Deh, batambah rancak jando den ko. Dikarijokan mato, kironyo amuah lo. Iyo kan? Ah, tu bajanji. Ndak takana doso lai. Iyo kan? Ah, 9.30 malam lalu ka pintu rumahnyo malalui jendela. Rupolah nyo intai dek pemuda. Awak takuruang dalam dibaco surek Yasin. Ha, namonyo tu. Iya kan? Jadi kaum muslimin, salamatlah Nabi dari pembunuhan orang Quraisy. Apa yang beliau lakukan dahulu setelah tiba di lokasi Masjid Quba sekarang? Tiok tahun batambah rancak Masjid Quba tu, Pak. Pakarangnyo tambah laweh. Ambo Desember, Januari patang ko, ado travel nan mambawo ambo umrah sabagai anggota kehormatan. Nan ciek Bonita Umrah, ciek lai Kun Travel. Bonita Umrah tu kantua pusatnyo di Bukittinggi, Kun Travel di Duri. Ndak tantu rasaki ko doh, Pak. Nyo pampangan foto ambo di kantuanyo, atau nyo bawo se ambo umrah. Apo nan dilakukan Nabi tibo di Quba tu, Pak, hari Jumaik? Disuruah Jumat pertama. Apa yang beliau bangun? Masjid. Walaupun atoknyo daun korma, lo tonggaknyo korma, tapi masjid. Iya kan? Ah, sekarang itu kita tiru. Iya kan? Awak pulang dari rantau, rasaki lai ado, bangun, tadi ambo salat di masjid, ah, namo tu, dakek bandara. Tu urang kayo lo sorang bangun. Mirip musajik tu jo Masjid Jabal Rahmah nan di Aia Pacah. Tapi agak ketek dari tu. Iya kan? Nah, ini. Ah, kini nan ka dibangun kini ko, tanah nan ka dibali, indak awak pribadi doh, awak basamo-samo. Iya kan? Ah, jadi Ali bin Abi Thalib tadi miskin, pi sayang Nabi ka inyo jo ka Utsman ndak babeda. Ah, itu nan ka ditiru dek awak. Dek awak kadang-kadang indak, Pak. Kalau kayo minantu, Sutan Palindih. Ah, kalau lah bansaiknyo, setan Ibilih. Jadi Ali ko setelah miskin, dia dapat pula musibah, istrinya sakit berat. Nyo tanyo dek Ali, "Fatimah." "Iyo, Bang." "A nan ka lamak, Diak? Kalau ndak makan-makan, lamah badan." "Di ambo nan ka lamak kurma mudo, Bang." Bajalan Ali sabalik kampuang tu, ndak basuo doh, Pak. Taruih ka pasa, basuo urang ciek manjua. Aragonyo ndak buliah ditawar, 1 rial. Hanya satu biji. Dipareso dompet, karatu namo sajo nan ado dalam. Ndak ado pitih salai juo. Taruih pulang baliak. "Ndak ado pitih abang doh, Diak." Ah, ado kain dibalian ayah dulu. Nan mambalian Rasulullah. Ah, baolah kain ko ka Pasa Loak. Jua, bara dibali urang, jua se. Ambo taragak na jo kurma tu. Raso-rasonyo ka sejuk kerongkongan ambo ko. Ah, dijua kain ko, dibali urang lo sarial. Pai nyo ka kadai buah-buahan tadi, kan lai ndak Pak jua ka nan lain doh, Pak? Indak. Ako pitih, Pak. Hanyo bungkuih dek urang kurma tu. Lah gadang ati Ali ka mambawa kurma ko pulang untuak istrinyo. Tapi 400 meter lai ka tibo di rumah, ado urang gaek batuah darah, sasak angok. "Nak, bantu apak yo, Nak. Apak batuah darah, angok sasak. Ndak ado urang nan mambantu sajak tadi doh, karano darah nan kalua di muluik apak ko busuak, mungkin jajok urang." Ali ini dididik oleh Rasulullah. Orang nan sangat baik akhlaknya. Nyo barasiahan urang gaek tu dari darah-darah yang berlepotan tu. "Sakik apa, Pak?" "Sakik paru-paru, Nak." "Lai baubek, Pak?" "Jo a ka baubek? Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan ndak sampai, ka dijuluak pangalan patah." Kaum muslimin, para jamaah, lai makan apak, Pak? "Ndak ado makan doh, Nak, tungku tambah lamah badan." "A nan ka lamak dek apak?" kecek Ali. "Buah kurma mudo, Nak." Lai ado di tangan Ali? Lai, cieknyo. A nan nyo jua tadi? Kain. Untuak sia? Untuak bininyo. Apa kata Ali dalam hatinya? Mangecek dalam hati, tahu ndak Allah? Tahu. "Ya Allah, istri saya memang sakit parah, tapi usianya masih muda. Orang tua ini telah rapuh dan telah uzur. Ya Allah, ambo agiahan sakarek ka urang gaek ko, ya Allah. Nilailah itu amal saleh untuak ambo." Nyo karek. Nyo agiahan ka gaek tu sakarek. Lah salasai nyo makan, lah nyo olah di dalam paruiknyo ko, Pak. Iya kan? Talok di gaek tu duduak. Ndak kalua darah dari muluiknyo lai. "Tarimo kasih yo, Nak. Jadi ubeknyo sehatkan ambo dek Allah. Lai ka talok dek Apak bajalan, Pak?" "Insya Allah." "Ambo pulang lo yo, Pak. Istri ambo sakik lo," cek Ali. "Pulanglah, Nak. Tapi nak tagok na tulang Apak, tinggalah nan sakarek tu lai," cek. Ah, kalau awak Ali, bah? Mati sajolah gaek lai, cek. Iko bini den sakik, itu lo nan taragak. Ah, kini pertanyaan ambo, ado ndak urang nan datang ko nan sabansaik itu? Ndak ado kan? Ah, sato lah mambali tanah ko. Lai tadanga dek ibu-ibu tu? Iya kan? Ini akan dibangunkan oleh Allah rumah di surga. Cuma Ali ko goyang jo, Pak, selaku manusia, baa mangecek beko ka urang rumah. Iya kan? Baa ka mangecekan. Untuang se bininyo anak Rasulullah, Fatimah tu akhlaknyo ndak tangguang-tangguang lah. Iya kan? Tapi Ali tatap ragu. Baa beko, cek. Kok urang tapakih lah bini Ali ko, ah. Lah jaleh kain den nan jua galadia tu, ndak ado nan bao pulang, cek. Ya kan? Untuang se bininyo anak Nabi. Tapi ampia tibo di laman, istrinyo ko lah duduak di bangku-bangku reot di rumahnyo tu. Yo urang miskin namonyo. Tapi wajahnyo cerah, nyo lah bajilbab panjang. Wajahnyo tu lah berseri. Inyo lo mangecek dulu, "Bang, capeklah pulang, Bang. Ambo bangga punyo suami sarupo abang. Istri sakik, awak miskin, tapi abang lulus diuji Allah. Urang gaek nan batuak darah tu ndak manusia tu doh, Bang." Sia ngecek, cek Ali? Ayah je. Ayah tu Rasulullah. Itu malaikat mauji abang. Kiro lulus abang, Bang. Kan yo luar biasa imannyo tu, Pak. Luar biasa. Sabab nan miskin inyo, Allah kayo. Nyo lari tadi yo, Bang. Iyo, nyo lari ka ma? Nyo ka rumah awak ko, Bang. Manga? Mambaok buah kurma mudo. Alhamdulillah, setelah ambo makan, sehat rasonyo badan ambo ko. Alhamdulillah, sarupo nan abang liek, ambo ndak baa lai doh. Bang, ado pesan baliau tu untuak abang. Babungkuih jo sapu tangan, talatak di ateh rumah. Apo isinyo, Diak? Ndak tahu ambo doh. Bang, kok ndak dicaliak? Badoso ambo kalau mancaliak, sabab katonyo untuak abang, ndak untuak ambo. Ha. Bara lo ka jujurnyo. Kok bini apak, lah nyo kakeh malakik apak tibo tu. Nyo ingin tahu isinyo kan. Nyo caliak dek Ali kiro 10 buah dalimo. 10 buah kurma mudo. Ah, inilah balasan Allah. Di bawah tu ado lo surek je. Isi surek tu, Ali, ada pembalasan untukmu lagi di dunia ini. Di sana, di bawah pohon kayu, ada seekor kuda betina tingginya 2,5 meter. Subur. Kalau engkau ingin berternak kuda, Allah akan menyuruh kuda itu baranak 10 kali setahun. Kalau engkau ingin baternak kudo capek banyak. Kalau kudo baranak 10 kali kan ndak apa. Kok bini awak 10 kali baranak satahun, yo sansaro jo awak. Tapi kalau engkau ndak mau beternak kuda, jual. Kalau engkau tawarkan 10 dinar, orang akan beli 100 dinar. Kalau engkau tawarkan kuda itu 100 dinar, ada orang yang akan membeli 1.000 dinar. Engkau tawarkan 1.000 dinar, orang akan beli 10.000 dinar. Rupo Ali ko indak lo apo nah doh, Pak, indak tamak doh. 100 dinar se nyo tawarkan. Nyo bali di urang 1.000 dinar. Nyo pai ka Rasulullah, nyo kecekan. Ah, kato Nabi, urang gaek nan batuak darah tu malaikat tu jo tu. Nan malatakan buah kurma mudo di ateh meja tu inyo jo. Nan mangabekan kudo sinan inyo jo. Nan mambali ka engkau baliak inyo jo. Ya kan? Jadi nampaknya, Bapak, ndak pahalo se dapek doh kalau awak mainfakkan arato untuak jalan Allah. Arato tu diganti dek Allah balipek gando. Ambo ndak masuak dek ambo doh, Pak, urang pamurah jatuah bangkrut. Lah banyak ambo caliak, ndak ado, Pak. Urang pamurah tu tambah kayo. Jaleh urang Islam, Pak, caliak Hary Tanu se. Hary Tanu tu kan banyak mambantu urang bedah rumah, mambuek gerobak nasi. Ya kan? Mambuek becak-becak motor. Nan tak dapek dinyo pahalo, sabab nyo ndak baakidah. Aratonyo nyo ganti dek Allah baliak tambah kayonyo. Jadi ndak pahalo se dapek. Ah, kalau di awak kan baruntuang. Nah, awak Islam, awak basyahadat, awak umat Nabi Muhammad, awak pamurah lo. Itu bak jangguik pulang ka daguak, basi baiak diringgik-i, nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Ya. Jadi, indak na malam kini, ya kan, pabilo-bilonyo kana rekening tu. Lai nampak dek Apak di ma rekeningnyo? Ha. Buliah ambo bapantun ciek lai? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ibuk ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Maaf lahir dan batin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.